I'm so annoyed. I'm recording this for the second time. So first time ndizame usebenzisa uGial and then sana ndaziva nam into nokubana andivakali but ke bandase into bendiyithetha bendisithi into nokubana ulo mntana uFadel phume namhlanje kumadlanga commission evuthulile izandla abantu asedikwe finish ndithi ke mna ke yintoni ma-briefcase mntase wavuthulile izandla abesithi mendi eyona nto indidikayo mntase yinto nokubana ndivukile ndavasa and ke ukuvasa ayonto endiyiqhelileyo mos ayonto endiyithandayo infact into yovasa ndavasa kuba kwam uvasa ndahamba ndayela entozini ndaye airport bandisiya kumadlanga commission eyoba ndithi xa ndifika apha besithi uyusif into nokubana hayi ingathi awuzutestifya namhlanje kwathini ndothuka loo nto mendi ndothuka loo nto ndithi hayi wena mabrubru so ubuzixelela into nokubana uzawutestifya namhlanje kumadlanga commission uthi ewe mendi ewe ndizike mna ke kanye kwenzeke ntoni nomtata umadlanga ke ngobe interested into nokubana azi nayo into nokubana kanye kwenzeke ntoni uthi uma-briefcase ndiyakhumbula bantase into nokubana imemory yam ke bantase ndiyayi-understand into nokubana i-bad ne but I feel like imemory yam is-selective kukho ezikhumbulayo kukho engazikhumbuliyo because ndikhumbula kakuhle uFadel Adams after eye kwi-ad hoc committee waza apha kule nto wathi into nokubana ndibhalele kumadlanga kwathini ndabaxelela into nokubana ndifuna uyapha ngelaa xesha loo brown murhotsi kusithini wayephaa kuloo genge naye ithetha kakhulu esithi ufuna uya kumadlanga commission sharp chomi wabhalela kumadlanga commission around October last year madlanga commission bamnika urule 3 nalaa nto but bamnika loo nto ntobana nazo ke mfana siza kudinga kumadlanga commission nge-11 zika-August okanye xa unotifayiwe or whatever the case is sharp chomi sayazi ke ngoku sonke idate into nokubana uFadel Adams nyhani nge-11 uzawuvela kwathini wathi ke ngoku uMr Bean into nokubana no mna oko ndilinde istatement because umntu uye wasi-emaila around phaa i-3 kusithini wabesithi yena akakho ready ufuna enye idate samxelela ke thina into yobana i-data available zi-11 asinayo enye because banintsi kaloku abantu efuneka sibabonile so zi-11 sharp chomi so ke ngoku kuyabuzwa kuMr Bean into yobana so nayifumana nini ke ngoku le nto le statement to Mr Bean no sifumene i-statement thina after 9 izolo 9 p.m. izolo so obviously commissioners khange zibe naxesha ke ngoku zonto yobana zifunda i-statement sikama-briefcase and ne-evidence leaders azibanga naxesha zopreparisha i-line of questioning sharp chomi so ke ngoku now that we know this kuyabuzwa ke ngoku kuma-briefcase into yobana ama-briefcase ntase siya-understand into yobana kwaqala kwabuzwa into yobana yinyani le ithethwa nguMr Bean wathi ama-briefcase ewe kwathiwa kwenzeke ntoni mntasa wathi mna yazi khandibe na-chance yazi yokwenza yonke le nto esi-statement kwathiwa hayi chance njani kodwa ungasixeleli nge-chance because le nto le isendokuwe last year waxelela into nokuba ndizozwa kwamadlanga commission last year wathi hayi bantase ngenitshilo uba nindiriferisha kuloo nto kaloku mna i-laptop yam ngukudanyacima iyacima xa ifuna iyalayita xa ifuna so andikhe ndingayazi into nobana icimile okanye ilayiti le na kwathiwa yile laptop yile uyisebenzisayo for ipalamente hayi yiyo kanye kwathiwa mos wena usebenza ipalamente wena if awuna-laptop oyisebenzisayo uthi ngudanyacimi uthi bantase into nokubana xa efuna ukwenza loo nto okanye efuna loo information uya ezilaptopini zabantu ahambe ecela ngumntu oproductive lowo emsebenzini ngumntu oproductive lowo emsebenzini sharp chomi sayeka ke leyo ya last year because uthi laptop yakhe ngudanyacimi kwathiwa ke ngoku okay fine when did you become aware wathi heyi andifuna uxoka bona nje wathi utata Madlanga ungaxoki mntase ungaxoki because ukuxoka kwakho kuzakufaka engxakini kakhulu ungayenzi nje ungayicingi noyicinga into yokuxoka thethi inyani wathi ke nake maybe about 3 months ago kwathiwa about 3 months ago tutata Madlanga okay siyiyeke ke leyo bana ne-laptop engudanyacimi
for inyanga since October last year. Singene ke ngoku ku-3 months ago. Kwathini ke mntase uzungadrop yonke into ubuyenza ubone into lokubana thixo le email isendwe last year ngo-October. So kuzawufuneka ndikhawulezise ndipreparishe esi statement for iMadlanga Commission. Kwathini ungayenzi loo nto mntase? Wathi ke nake hayi kaloku ngelaa xesha ngelaa xesha kaloku le laptop ibisisengudanyacimi nangelaa xesha. Nangelaa xesha le laptop ayikho right. Kuthiwa le laptop kanti mntase wena ithi into ayikho aninayo i-IT phaa eParliament. Ithini into yayo? Le nto le laptop itheni likhexakhexa le laptop. Ndabe ndiqonda uba bantase lo uthathe le laptop wayinikwa eParliament. Uthathe le laptop wayeyithengisa wafunxa ibenzina ngalaa mali. Ndiyadlala ndingasusho ningamtransleyitheli bawo nina ke ningamtransleyitheli. But ke bantase injalo ke into nokubana hayi uthi laptop yakhe iyahlupha. Yabona abesithi Tata Madlanga hayi into endiyibonayo wamtyityimbisela umntu onjenje. Athi into endiyibonayo wena into endiyibonayo apha kuyo into nokubana awusithathi serious. Wena awusithathele entloko, awusithatheli ikoptu wena, awusithatheli utu entloko and izawuphela loo nto. Izawuphela ndikutyityimbisela umnwe okugqibela. Omnye umuntu ozawuphinda akutyityimbisela umnwe izawuba nguFader eRhosi Mampuru. That's good Tata Madlanga. That's great Tata Madlanga. Wabesithi Tata Madlanga ndiyibhilive le nto ithethayo. What do you mean into nokubana i-laptop yakho ibingasebenzi? Wabesithi ke nake hayi enye into kaloku kukhona le nto yobana bekukho abantu abebelapha bebetestifya and igama lam belimenshonwa left right and center. Kwathini. And that's my dear. So ubufuna ububalisa umamelo gorgeous kubekho into oyitshintshayo. Umamelo omnye kubekho into oyitshintshayo. Mntase uzayifeyila ke le test. Yabona le yaseMadlanga Commission uzayifeyila. And ke ngokuba ntase after ke uTata Madlanga ethe no i-testimony yakhe sizayimamela nge-19. It's fine makahambe because the evidence leaders rightfully so azikho ready ne-commissioners azikho ready. So sambona nge-19 waphuma wahamba. Tell me why uthe xa egwejela ikona wahleba le commission. Xa egwejela ikona bantase wahleba wathi ndiyayibona iMadlanga Commission ithe into nokubana mna indisupinile kanti azange mandisupine ndimo ndabhalela phaa. And unyanisile ke abantu wela ndiyanoba wabhalela nyani na but wayetshile wathi uzawubhalela. Ndime ndabhalela phaa and ke ngoku mna bendingazupreparisha statement ndiyazi into nokubana igama lam liyamenshonwa left right and center kuMadlanga Commission. Yenza njani loo nto? And ke ngoku mna istatement sam ndisende past 6 izolo and I feel like elo xesha li-reasonable. Ubungavumanga ngoku Mr Bean besithi ngaphakathi usende past 9. Ubungavumanga njengoba uzohleba apha. Inoba lo mfo e-Cape Flats bantase waziwa ngomntu ohlebayo. Inoba ke yaziwa into nokubana angathethi yonke into kulo. Uphuma nje kwakhe apha uyogobhozela omnye and akayithethi njengoba laa nto kuthiwa lulwimi. Khawubona laa nto umntu angayithethi into njengoba injalo. Angayithethi njengoba injalo unalaa nto uzawuthatha le ngapha xa ephinde wabo hayi bantase wathi ndisene-past 6. That's enough time. Ngebepreparishile bebesenza ntoni? Nansuka ngapha eKapa. Suka ngapha eKapa ndazela bona apha for into nokubana ndizokhamisa apha. Ngebepreparishile. What do you mean? Bantase nina niyadlala nini? Wabesithi lo mfo into nokubana no into endisho ngayo mna Mindi into nokubana aba bantu bathe xa bebona saa statement sami izolo bathi bathi hayi le izawuba yingxaki le nto ka-Adams. Umninzi umntu uzawuye eRhosi Mampuru ngale nto ka-Adams. Wathi kwathiwa mayiyekwe kwathiwa masikhe siyoyicingisisa. Kutsho uAdams bantase uthi into nokubana iMadlanga Commission icinge loo nto ngelaa xesha ibona saa statement sakhe. Niyambona uba ngumntu onolwimi lowo. Niyambona uba ngumntu onolwimi. And ke ngobantase kuthiwa naku iParliament ikhuphe istatement sathi laptop yalo mntu isebenza kakuhle. Kuthiwa isebenza kwathiwa futhi top of the range yala brand. Kuthiwa isebenza kuthiwa hayi i-laptop hayi makanganigezeli. Kwathiwa xelelani lowo nto nokubana makanganigezeli. Loo nto leyo aqhela uyenza uzayenza eCape Flats not apha. Bantase liphare litheni eli
Liberal lisizalithini lisepalamente. Yho, hayi guys, kodwa i-serious into yethu yoba nabantu aba-incompetent epalamente. Like, it's serious, like, it is annoying, yenza umsindo. What happened? Who was late and where is the delay? You know, I'm reading Madlanga's statement and I'm saying that I was subpoenaed. It's a lie, I was never subpoenaed. I emailed the commission and I said, you know what, my name's been kicked around like a football for 3 months. I demand my opportunity to speak. They came back to me and they gave me a date of the 11th. I think that was on the 3rd. I said to them, voter registration is the 4th, the 5th, the 6th. Those are the 3 busiest days of the year for me. Can you give me another date? I'm proposing the 30th. They said, no, it's the 11th or nothing. They, in essence, gave me 4 days to complete my submission. But now remember, as I'm trying to complete my submission, people are still mentioning my name left, right, and center on TV. So it becomes a little bit odd. So we submitted yesterday at 6 o'clock, which I think is still reasonable. I mean, it's not as if they need to go and find documents. I've given them everything. And then this morning I get here and I'm told by Yusuf that I'm unlikely to testify today, which is disappointing because I've come halfway across the country. I went to bed early, I put on a suit for this, and now I'm told I'm not going to testify today. So it's, yeah. Are you ready to testify, Fadil? I would not have emailed Malanga to demand to testify if I wasn't ready. So what's at play here in your view? I think certain people would have read my submissions and thought we have a problem here. Do you believe that you were used? And let me put it to you like this, Pule. I'm here to be used. I'm asking the public, if you know of any malfeasance, any corruption, please put your envelope under my office door. What were you used? Given the contents of the Section 27 referral, the argument here is that your allegations were weak. Let me challenge that. Let Drew Ransame produce the whole 2.5 hour conversation which she recorded, play it, listen to her comment based on the information before her. Yeah. I'm not saying that she is. I'm telling you that woman lied to this commission and her own recording will prove it. Parliament has noted remarks made by the National Coloured Congress Member of Parliament, Mr. Adams, during his appearance before the Madlanka Commission this morning regarding the problems he says he experienced with his Parliament-issued laptop. Mr. Adams told the Commission that the laptop had been problematic for about 18 months, was frequently frozen or in for repairs, and that this affected his ability to access correspondence and other information. Following these remarks, Parliament checked its ICT service desk records for technical support provided to Mr. Adams during the period concerned. The records do not show a persistent problem with his laptop, repeated hardware failures or freezing, or the device being repeatedly booked in for repairs. The ICT matters logged for Mr. Adams were largely routine access and account-related requests. This included a Windows password reset in January 2025, an ERP password reset in June 2025, assistance with logging into device in July 2025, a Wi-Fi update in January 2026, and the ERP e-disclosure request in June 2026. These matters were attended to and closed. These are routine ICT support matters and are different from laptop being dysfunctional or unavailable over a prolonged period. Parliament therefore has no ICT service desk record that support the claim that Mr. Adams' parliamentary laptop was persistently dysfunctional for approximately 18 months as described before the Commission. It should also be noted that members are not dependent on a single device to perform their work. Parliament provides members with a laptop, tablet, and smartphone to support access to parliamentary systems and information. Where one device developed the technical problems, ICT support is available, and other Parliament-issued devices provide alternative means of access while the problem is being attended to. Parliament will ordinarily not respond to explanations given by a member before a commission of inquiry. However, where such explanations may create the impression that Parliament failed for an extended period to provide a member with a functional tool of trade, it is necessary to place the institutional record on the table. The clarification deals only with Parliament's ICT and administrative records.
Parliament does not comment on the substance or merits of Mr. Adams' evidence before the Commission. That is a matter for the Commission to reflect on.